He kura tangihia, he maimai aroha ki tētahi o ngā pou o te ao Māori a Te Napi Tū Te Wehiwehi Waaka. He minita o te Hāhi Wētēriana e mōhiotia nei mō te whakanahau i te tangata. He kanohi kitea ki ngā hui kapa haka o te motu, he taringa pīkari ki ngā oro Māori, he arero koi anō hoki. E hiahia atu koe ki te kanikani? He kanikani e kore rawa e kitea anōtia ki te ao nei. Māku e mihi atu. He reo waiata kua ngū. Ki a koutou. He wairua ngahau kua riro ki te pō. Koira taku ao, ko te ao ngahau, ko te ao Māori. I tipu ake a Waaka ki te maurea ki a Ngāti Te Tākinga ki roto o Te Arawa. Ko tōna kaiwhakatipu ko tōna kuia. Ka Haringi au ki tētahi puna, kāre tonu e tino tawhiti mai ana i te wāhi i whānau au. Kātahi ka tango i ngā wai o te, o te waitohi, kana, ka ringingia ki runga i tana uma, kātahi ka homaingia ki ahau kia, kia ngote i tana titi. Ko tēnei wai, kia noho ai tēnei tamaiti hei pononga mō te iwi. Ka tika he pononga mō te iwi, otirā te iwi Māori whānui. Ka whakaakonga a Waaka ki nā mahi whakatangitangi kōauau Pākehā, ki reira tōna tino kaingākau mō ngā mahi puoro waiata. Ki Tāmaki-makau-rau anō ka whakaakona ia ki ngā mahi a te minita i te Hāhi Wēteriana. Nō konā ka pupū ake te whakaaro ki te whakatū rōpū kapa haka. Te mutunga ake, kāre tonu i oti i a au taku kura i te whare wānanga i Tāmaki, ka waihongia au tērā ki tahaki. Ko ētahi o ngā rōpū i waimaria i āna akoranga, ko Pātea, ko Taniwharau anō hoki, ki reira i toa ai i ngā whakataetae ā-motu e rua. Kua noho hoki ia ki te pae whiriwhiri. I tua atu i ēnā ko tōna tino ko te reo Māori. Mai anō i tērā taima ki tēnei, kua rongo au, kua kite au, oh, kua kaha te reo nei. E kaha ana te reo i runga i te atamira. Tēnei te roa, ana, ana, aue, hī! E koro kua hakaina tō haka whakamutunga. Ka noho mokemoke te ao Māori i tō korenga.